محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد. Bapak-bapak, ibu-ibu, para ikhwah dan akhwat jamaah maghrib rahimakumullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah pada malam hari ini di malam Jumat, malam yang berberkah. Kalau ada orang yang takut dengan malam Jumat, justru kita orang yang beriman itu rindu dengan malam Jumat, dengan berbagai keutamaan yang disiapkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apalagi kita memiliki kebiasaan yang baik pada setiap malam Jumat, yaitu bermajelis di masjid kita ini, dan semoga majelis-majelis kita semuanya menjadi berat pada timbangan amalan kebajikan kita di hari kiamat, baik yang menyampaikan dan yang mendengarkan, insyaallah. Terutama kepada pengurus masjid yang menjadi sebab kegiatan yang baik ini bisa kita laksanakan. Alhamdulillah. Sebagaimana biasanya pada malam Jumat, kajian kita adalah pembahasan kitab Mukhtasar Minhajul Qasidin. Namun pada malam hari ini sedikit, atau bisa saya katakan, pengajian kita sangat istimewa, insyaallah, karena kita dikunjungi oleh salah seorang guru kita, insyaallah, yang akan menyampaikan pada malam hari ini beberapa nasihat untuk kita sekalian. Mungkin sebagian ikhwah sudah pernah melihat beliau, ini kunjungan beliau yang kedua, ya, alhamdulillah, ke Makassar, dan sempat membawakan pengajian di beberapa masjid. Kalau ada pepatah dalam bahasa Indonesia yang kita kenal yang berbunyi kecil-kecil cabai rawit, mungkin itulah yang pantas untuk kita berikan kepada tamu kita ini, yaitu jazakallahu khairan. Beliau bernama Syekh Yusuf Abdul Manan. Orangnya masih sangat muda seperti saya. Masya Allah. Dan beliau ini dengan usia yang masih sangat muda, Allah Subhanahu wa Ta'ala mengaruniakan kepada beliau pengetahuan yang banyak dan ilmu di berbagai cabang, baik itu Al-Quran, kemudian hadis, begitu pula ilmu al-lughah atau bahasa. Dan ini yang paling beliau, Masya Allah, bisa saya katakan pakar di dalamnya. Bahkan saya bisa menjuluki beliau ini seperti kamus yang berjalan. Mengapa saya katakan demikian? Karena Masya Allah, penguasaan beliau terhadap bukan cuma bahasa Arab dengan berbagai cabangnya, tetapi beliau menguasai beberapa bahasa. Bahasa Arab tentunya bahasa asli beliau. Beliau berasal dari Chad, dan ibunya atau aslinya ya, beliau keluarga negaraan Chad, tetapi asalnya dari Sudan, ya, Sudan Arab. Beliau bernama Syekh Yusuf Abdul Manan, sudah saya sebutkan tadi, dan bahasa Arab adalah penguasaan beliau dengan berbagai cabangnya. Juga bahasa Inggris, pasif dan aktif, dengan berbagai cabangnya. Bahasa Prancis juga. Ada Pak Mahfud Mandari ini, Pak Mahfud. Bahasa Turki, bahasa Thailand, bahasa apa lagi? Swahili, bahasa orang Afrika. Jadi ini kelebihan beliau. Jadi kemana-mana beliau tidak hilang, karena beliau menguasai banyak bahasa. Dan bahasa Indonesia juga sudah mulai. Makanya tidak lama kemudian beliau ceramah tidak perlu lagi penerjemah, insya Allah. Sama dengan saya juga menguasai beberapa bahasa, Alhamdulillah. kurang lebih 7.
bahasa Indonesia, Bahasa bagus. bahasa kita, yang merupakan Sumpah Pemuda untuk Berbahasa saya, bahasa Indonesia, kemudian bahasa Konjo, dan bahasa yang berasal dari Kajar Haji, kemudian bahasa Makassar, Masya Allah. bahasa Bugis dengan berbagai cabangnya, Bugis Bulukumba, Bugis Bone, Bugis Sidrap Sengkang. Allah Akbar. Jadi kalau saya di Selatan ini tidak hilang. Allah. Baik, mohon maaf jika saya sedikit bercanda dan berseloroh karena ini masih suasana Lebaran, ya, dan saya yakin daging masih ada. Langsung saja saya persilahkan kepada beliau, Syekh Yusuf Abdul Manan, untuk membawakan muhadarah dan ceramahnya pada malam hari ini, ya. Kepada beliau kami persilahkan dengan hormat. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Ahyikum bi tahiyatil Islam al-khalida wa aqulu assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. إنه لمن دواعي الفرح والسرور أن يطيب لي أن أكون في هذا المسجد العامر بفضل هذه الوجوه النيرة. فأسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعل اجتماعنا هذا اجتماعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، وأن لا يجعل فينا ولا منا ولا معنا شقيا ولا محروما. نجتمع على أساس قوله صلى الله عليه وسلم: ما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله ويتدارسونه بينهم إلا نزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة وحفتهم الملائكة وذكرهم الله في من عنده. نسأل الله أن يرحمنا بهذه الخصائص والفضائل. Setelah beliau memuji Allah Subhanahu wa taala dan berselawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan memberi salam kepada kita sekalian, ucapan salam para penghuni surga, beliau kemudian menyampaikan luapan kegembiraan bisa berjumpa dengan Bapak Ibu saudara-saudara sekalian di masjid ini, tempat yang sangat dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan beliau bergembira melihat masjid ini begitu makmur, begitu ramai dengan wajah-wajah yang bercahaya yang hadir di tempat ini. Oleh karenanya di awal muhadarah beliau mendoakan kita semua, semoga Allah menjadikan pertemuan kita ini adalah pertemuan yang dirahmati, dan perpisahan kita setelah majelis ini berakhir telah menjadi sebab dosa-dosa kita diampunkan oleh Allah, dan tak satupun di antara kita yang diharamkan dari kebaikan di sisinya insyaallah. Kemudian kita berkumpul di masjid ini sebagaimana keutamaan berkumpul di masjid yang disebutkan oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam hadis beliau bersabda, tidaklah berkumpul satu kaum di rumah dari rumah-rumah Allah, mereka membaca ayat-ayat Allah dan mengkajinya, mempelajarinya, melainkan akan diturunkan di tempat itu ketenangan, dan tempat itu akan dikelilingi oleh malaikat-malaikat Allah dan akan diliputi dengan rahmat dan kasih sayang Allah, dan orang-orang yang hadir di tempat itu akan disebutkan namanya, nama-nama mereka akan dibangga-banggakan oleh Allah di hadapan makhluk yang paling mulia, yaitu malaikat-malaikat Allah. Alhamdulillah wa syukur lillah. Ustaz Harman qad qaddama lakum an shakhsiyati wa afad wajat wa rubbama zad la adri wa annani sami'tu mimma dhakara qad ata'allamu lughat al-Qubsi lakin la afham hadhihi al-Qubsi. Sa'rifuha insyaallah. Wa jazakumullahu khairan ala hadhihi al-diyafa wa an afsaha li al-akh majalahu. Aslan hadha maqam darsi al-ustaz وكان يقدم فيه يبدو من هذه القاصدين مختصر شيء من هذا الكتاب، والحمد لله وشكر له أن أفسح لي المجال أن أتقدم بكلمة. Terkhusus beliau menyampaikan ucapan terima kasih kepada saya, dan saya mengucap sama-sama, Syekh. Sama-sama. Karena beliau paham tadi, kata beliau, saya memperkenalkan beliau, dan
menyebutkan bahasa Bugis dan insya Allah saya akan mempelajarinya. Ya, saya akan mempelajarinya. Dan beliau juga berterima kasih kepada kita sekalian, sekaligus meminta maaf yang sebenarnya pengajian kita pada malam hari ini adalah pembahasan kitab Mukhtasar Minhajul Qasidin, tetapi kata beliau, kami berterima kasih kepada semuanya yang telah memberikan kepada kami kesempatan untuk bersua di tempat ini. في هذه السانحة يسرني أن أذكر نفسي وإياكم وأعوذ بالله أن أذكر غيري وأنسى نفسي. فقلبت المواضيع الموجودة فرأيت أن أنسب موضوع أقدمه كذكرى لي ولإخواني هو بخصوص الجمعة، كما قالوا والشيء بالشيء يذكر. بما أننا في ليلة الجمعة فبودي أن أذكر نفسي وإياكم عن هذا اليوم وفضله في الإسلام. Kemudian kata beliau bahwasanya saya akan memberikan beberapa nasihat dan mengingatkan kita sekalian, dan saya juga berlindung kepada Allah untuk agar tidak termasuk orang-orang yang mengingatkan orang lain sedangkan ia sendiri lupa terhadap dirinya. Jadi beliau pada kesempatan yang berberkah ini insya Allah akan mengingatkan kita dengan beberapa hal, karena peringatan itu bermanfaat bagi orang-orang yang beriman, terutama yang berkaitan dengan keutamaan malam Jumat itu sendiri dan apa yang kemudian seyogyanya dilakukan oleh seorang muslim ketika ia tiba di hari Jumat. Seperti sekarang ini kita berada di malam Jumat. Jadi itulah yang akan menjadi inti pembahasan kita pada malam hari ini. Allah subhanahu wa ta'ala huwa al-khaliq wa huwa al-qa'il rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar. Allah khalaqa al-azmina wal amkina wal makhluqat kullaha. Fakhalaqa al-azminata ووضعها في 12 شهرا كما قال تعالى إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها 4 حروف. فهذه الأشهر فضل الله بعضها على بعض، وكذلك الأيام فضل الله سبحانه وتعالى بعضها على بعض، ففضل هذا اليوم الذي نحن في ليلته على سائر الأيام. Kemudian Allah Subhanahu wa taala kata beliau menyebutkan di dalam Al-Qur'an bahwasanya dialah yang menciptakan segala sesuatunya kemudian menyeleksi, memilih dan memuliakan sebahagian ciptaannya dari sebahagian yang lain. Sebagaimana firman-Nya wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar. Dialah Tuhanmu yang menciptakan segala sesuatunya wa yakhtar, dan menyeleksi, memilih, memuliakan sebahagian ciptaannya, maka lahumul khiyarah, dan mereka tidak memiliki hak untuk menggugat pilihan Allah Azza wa Jalla. Allah Subhanahu wa taala ketika menciptakan tempat, begitu pula waktu. Banyak tempat dan banyak waktu, Allah mengutamakan sebahagian waktu dari sebahagian yang lain. Begitu pula Allah memuliakan sebahagian tempat melebihi tempat-tempat yang lain. Seperti misalnya ketika Allah Subhanahu wa taala menetapkan jumlah bulan itu ada 12, maka Allah mengutamakan beberapa bulan darinya yang lebih mulia dari bulan-bulan yang lain. Sebagaimana firman-Nya di dalam Al-Qur'an, "Inna 'iddatasy-syuhuri 'indallahi 12 syahran fi kitabillah", dan seterusnya. Sesungguhnya jumlah bulan yang disiapkan atau yang diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala, sesungguhnya jumlah bulan yang disiapkan oleh Allah Subhanahu wa taala atau yang dijadikan oleh Allah yaitu 12 bulan. Ketika Allah menciptakan langit dan bumi, dan di antara 12 bulan tersebut ada 4 bulan yang dimuliakan oleh Allah. Begitu pula ketika Allah Azza wa Jalla menetapkan hari-hari, maka Allah menjadikan hari Jumat menjadi hari yang paling mulia dari seluruh hari yang ada selama sepekan. هذا اليوم أنزل الله سبحانه وتعالى فيه قرآنا يتلى إلى قيام الساعة. في سورة من سور القرآن الكريم نجد سورة الجمعة، فقال فيها تعالى يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع. هذا اليوم يوم عظيم، فنريد أن نعرف فضله
فهذا اليوم يوم اختاره الله سبحانه وتعالى من بين سائر الأيام، ثم أعطاه الله هدية لهذه الأمة ألا وهي أمة محمد صلى الله عليه وسلم. Hari Jumat secara khusus dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Bahkan disebutkan di dalam Al-Qur'an. Bahkan salah satu di antara surah di dalam Al-Qur'an disebut atau dikenal dengan surah Al-Jumu'ah. Dan Allah Subhanahu wa taala menyebutnya dalam firman-Nya, ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang beriman, idza nudiya lis-salati min yaumil jumu'ati fas'au ila dzikrillah. Jika kalian disuruh untuk melaksanakan salat di hari Jumat, yaitu salat Jumat, maka bersegeralah kalian untuk memenuhi panggilan dan seruan Allah Subhanahu wa taala. Jadi hari ini adalah merupakan hari yang mulia, hari yang sangat mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala. Dan sekaligus hari ini adalah merupakan hadiah dari Allah yang diberikan kepada umatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang tidak diberikan kepada umat-umat yang lain. Allah Subhanahu wa taala khayyara Bani Israil di zaman Musa alaihi salam fi an yakhtaru min ayyam al-usbu' ma yakhtarun فاختلفوا. ومن هنا علينا أن نعلم شر الخلاف يفوت على الناس الفرص. من أجل ذلك كان صلى الله عليه وسلم عندما يقوم الليل يفتتح قيام الليل بدعاء آخر غير دعاء الاستفتاح الذي نعهده. كان يقول اللهم رب جبرائيل وميكائيل فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون اهدني إلى الحق فيما اختلف فيه الناس إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. يقصد هنا اختلاف بني إسرائيل. بنو إسرائيل اختلفوا كثيرا، اختلفوا في مريم، اختلفوا في عيسى، اختلفوا في اختيار اليوم، وهكذا اختلفوا في أشياء كثيرة. ولكن نريد أن نعرف هنا اليوم. موسى عليه السلام قال لبني إسرائيل اختاروا يوما من أيام الأسبوع، فلما اختلفوا ففي النهاية اختاروا يوم السبت، ويوم السبت كان يوم الوبال والعذاب عليهم، وهم أصحاب السبت إلى الآن، فاختاروا هذا اليوم، وهذا يوم عذاب عليهم عاقبهم الله فيه، وبسببه ما دام هم اختاروه وحرم الله عليهم الصيد فيه، واختاروا على الله فنصبوا الشباك يوم الجمعة ثم أخذوا السمك يوم الأحد، بينما السمك قد اصطيد في يوم السبت أصلا، فغضب الله عليهم بأمور وبأسباب كثيرة، فمسخ منهم القردة والخنازير ولعنهم لعنا كبيرا. هذا يوم السبت الذي اختاره بنو إسرائيل من قوم موسى على أنفسهم فصار وبالا عليهم، وبينما يومنا له فضل آخر سنذكره في حين. Jadi hari yang seperti ini adalah hari Jumat, adalah hari yang dipilihkan oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai hadiah untuk umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang memiliki keutamaan yang sangat besar. Kita tahu bahwasanya sebelum umat ini telah ada umat sebelum kita, yaitu kaum Bani Israil yang diutus di tengah mereka Nabi Musa alaihi salam. Nabi Musa alaihi salam, dan ini adalah merupakan perintah dari Allah, memberikan pilihan kepada kaumnya untuk memilih satu hari yang mereka dimuliakan pada hari tersebut. Ketika pilihan itu diberikan kepada kaum Bani Israil, mereka berselisih. Mereka berselisih sehingga mereka membuang-buang kesempatan tersebut. Mereka berselisih sehingga membuang-buang kesempatan tersebut. Dan di sini menunjukkan kepada kita tentang bahayanya perselisihan, bisa menimbulkan perpecahan dan diangkatnya keberkahan. Oleh karenanya Nabi SAW mengajarkan kepada kita ketika kita melakukan salat tahajud atau qiyamul lail, setelah bertakbir kita membaca doa iftitah yang sering beliau baca, yang di dalamnya mengandung doa agar kita diberikan petunjuk oleh Allah dari apa yang diperselisihkan oleh manusia. Allahumma rabb Jibril wa Mikail wa Israfil
Ya Allah, Tuhannya Jibril, Tuhannya Mikail, dan Tuhannya Israfil, Fatiras samawati wal ard, yang menciptakan langit dan bumi, Alimul ghaibi wasyahadah, yang mengetahui yang nampak dan yang tersembunyi. Ihdini Fatiras samawati wal ard, Alimul ghaibi wasyahadah, anta tahkumu baina ibadika fima kanu fihi yakhtalifun. Engkaulah yang menjadi hakim atau yang memutuskan perkara di antara apa yang diperselisihkan oleh hamba-hambamu. Ihdini lima ikhtalafa fihi minal haqqi bi'idnik innaka la tahdi man tasha'u ila siratal mustaqim. Tunjukkanlah kepadaku jalan yang lurus dari apa yang mereka perselisihkan, karena engkaulah yang memberi petunjuk ke jalan yang lurus. Jadi perbedaan, perselisihan dan perpecahan adalah sesuatu yang buruk yang bisa menjadi sebab kemuliaan sesuatu ini diangkat. Oleh karenanya kaum Yahud dikenal mereka sering berselisih. Mereka berselisih tentang Maryam alaihissalam, mereka berselisih tentang Isa alaihissalam, sehingga mereka menjadi bangsa atau kaum yang dilaknat oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi ketika Nabi Musa alaihissalam memberikan tawaran kepada mereka untuk memilih hari yang dengannya mereka dimuliakan pada hari tersebut, karena perselisihan yang panjang, akhirnya mereka pun bersepakat untuk memilih hari Sabtu. Dan pemilihan mereka terhadap hari Sabtu ini menjadi musibah bagi mereka, sebagaimana kisahnya yang disebutkan di dalam Al-Quran. Allah Subhanahu wa taala memuji kaum Bani Israel yang pada waktu itu kebanyakan mereka profesinya adalah nelayan, mencari ikan di laut. Dan Allah Subhanahu wa taala menjadikan pada hari Sabtu ikan itu naik ke permukaan. Dan Allah Subhanahu wa taala memuji mereka, melarang kaum Bani Israel untuk mencari ikan di hari Sabtu. Makanya mereka, dan ini menunjukkan keburukan tabiat orang-orang Yahudi dan pengkhianatan mereka terhadap Allah dan Rasulnya. Mereka memasang jala di hari Jumat. Ini akal burusnya mereka. Mereka memasang jala di hari Jumat, dan memanennya di hari Ahad. Jadi mereka mengakal-akali larangan tersebut, sehingga mereka dilaknat oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana disebutkan di dalam Al-Quran, ada di antara mereka yang dirubah wajahnya menjadi kera dan babi. Na'udzubillahi min dzalik. Jadi Bapak Ibu saudara-saudara sekalian, ketika mereka berselisih dan memilih hari Sabtu, maka hari itu menjadi musibah bagi mereka. Adapun kita, umatnya Muhammad SAW, dipilihkan untuk hari Jumat bagi kita, dan di dalamnya Allah Subhanahu wa taala menyiapkan begitu banyak kemuliaan. وعيسى عليه السلام هو الآخر خير أمته فأخطأوا وغلطوا فاختاروا يوم الأحد بين أيام الأسبوع. ولكن هذه الأمة هداها الله سبحانه وتعالى وأهدى لها يوم الجمعة، فهذا فضل من الله وهدية لهذه الأمة المرحومة المعصومة. أمة مرحومة لا يعمها الله بعذاب كما عم بني إسرائيل وصالح وهود ومن إلى ذلك، كما قال تعالى: فأما ثمود فأهلكوا بالطاغية وأما عاد فأهلكوا بريح صرصر عاتية. هذه الأمة مرحومة لا تعذب قاصبة كما عذبت الأمم من قبل، كما قال تعالى وذكر ذلك في القرآن الكريم: وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون. وأمة معصومة من الاجتماع على الضلال. لن تجتمع أمتي على الضلال أبدا، ولو اتفق 90% على فعل شيء سيظهر ولو 5% 10% ممن سيقول لا. هذه الأمة تكفل الله سبحانه وتعالى لها بهاتين الخصيصتين: الرحمة والعصمة. أمة مرحومة ومعصومة، معصومة عن الضلال وأن تجتمع على الضلال. نعم، على الأفراد والطوائف وكذا قد يضلنا، لكن ليس كل الأمة 1.5 مليار كلهم يجتمعون على شيء. فالله سبحانه وتعالى بموجب هذه الرحمة وهداها لهذا اليوم، ألا وهو يوم الجمعة. Begitu pula Nabi Isa alaihissalam yang diutus di tengah kaumnya, kaum Nasara. Mereka juga, kaumnya Nabi Isa, keliru di dalam memilih hari. Mereka memilih hari Ahad. Dan Allah Subhanahu wa taala memberikan hidayah kepada umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk dijadikan untuk mereka hari Jumat yang sangat banyak kemuliaan dan keutamaannya.
Dan ini Bapak Ibu saudara-saudara sekalian menunjukkan bahwasanya umatnya Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah merupakan umat yang dirahmati oleh Allah dan umat yang dijaga oleh Allah. Jadi dua sifat ini, dua keistimewaan ini yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang pertama adalah umat ini, umatnya Rasulullah adalah ummatun marhumah, umat yang dirahmati oleh Allah. Dan bukti rahmat Allah Subhanahu wa taala kepada umat ini, Bapak Ibu saudara-saudara sekalian, Allah tidak menghukum dan mengadab mereka sekaligus dan binasa sekaligus. Tidak sama dengan umat-umat sebelum kita. Sebagaimana kaum 'Ad, wa amma 'adun wa amma 'adun fa uhliku bil-taghiyah wa amma thamud fa uhliku bil-taghiyah wa amma 'adun fa uhliku bi rihin sarsarin 'atiyah. Ya, adapun kaumnya kaum Thamud, ya mereka dibinasakan oleh Allah Subhanahu wa taala ya secara bersamaan, keseluruhan dihancurkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Begitu pula kaum 'Ad, mereka pun dihancurkan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan angin yang sangat kencang. Tetapi umatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Allah telah memberikan jaminan, wa ma kana Allah mu'adzibahum wa anta fihim wa ma kana Allah mu'adzibahum wa hum yastaghfirun. Allah mengatakan kepada nabinya bahwasanya wahai Muhammad, Allah tidak akan menurunkan azab kepada umatmu selama engkau masih berada di tengah-tengah mereka. Dan Allah tidak akan menghukum umatmu selama mereka masih meminta ampun kepada Allah. Jadi yang pertama, keberadaan Nabi menahan azab Allah. Dan setelah kematiannya Nabi tinggal satu yang menahan azabnya Allah, yaitu istighfar, yaitu meminta ampun kepada Allah, dan itu masih ada pada umat ini. Jadi umat Nabi SAW ummatun marhumah, umat yang dirahmati oleh Allah. Kemudian yang kedua, umat ini adalah umat yang ma'sumah, yang dijaga oleh Allah. Dan bukti penjagaan Allah kepada umat ini, bahwasanya umatnya Rasulullah SAW tidak mungkin bersepakat dalam kesesatan. Tidak mungkin bersepakat dalam kesesatan. Ya, beliau menyampaikan tadi, katakanlah andaikan 10 atau 90% dari umat ini berada dalam kesesatan, masih ada yang diselamatkan oleh Allah Subhanahu wa taala dan membela kebenaran. Dan tidak gentar dengan jumlah yang banyak yang mereka hadapi. Beliau mengatakan, tidak pernah jumlah umatnya Rasulullah SAW seperti sekarang ini, ya 1, sekian miliar jumlahnya, tidak pernah bersepakat dalam sebuah kesesatan. Namun ada di antara mereka yang dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala untuk terus dan tetap memperjuangkan kebenaran, yang menunjukkan penjagaan Allah Subhanahu wa taala kepada umatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Min mazahir rahmah bihadhihi al-ummah an hadaha Allah li hadha al-yawm. Allah Subhanahu wa taala yuridu laha husna al-khatimah. لأن الساعة لا تقوم إلا في يوم الجمعة، فحري بالمسلم الحقيقي أن يبيت ليلة الجمعة وهو وجل من الله ويتعبد الله ويرجو. فربما تقوم الساعة وهو في عبادة قرب واستغفار إلى الله، خلاف اليهود والنصارى. ليلة السبت ويوم السبت والأحد كله قد يذهبون إلى الكنائس، قد يذهبون إلى كذا، لكن حياتهم كلها خمور وموسيقى وأشياء من هذا القبيل. فهل يرجى لهم حسن خاتمة وهم في السبت أو في الأحد، وقيام الساعة يكون في يوم الجمعة كما قال صلى الله عليه وسلم: نحن الآخرون ونحن الأولون. النصارى اليهود غدا، فقال كان يذكر هذا في يوم الجمعة، قال نحن اليوم، واليهود غدا والنصارى بعد غد. النبي صلى الله عليه وسلم يقول نحن الآخرون، نحن الأولون. نحن الآخرون في الترتيب، في الزمان، في ترتيب الزمان هذه الأمة آخر أمة، لكن قال نحن الأولون في دخول الجنة وفي الأفضلية. فقال نحن اليوم، كان هذا في كلام يوم الجمعة، نحن هذا هو يومنا، والنصارى واليهود غدا يوم السبت، والنصارى بعد غد يعني يوم الأحد. إذن حتى الترتيب يقتضى هكذا أن يكون أول أيام الأسبوع هو الجمعة، فنحن الآخرون ونحن الأولون. وهذه خطة من رب العالمين ورحمة منه لكي يهدي لهذه الأمة حسن الخاتمة، يكون في يوم الجمعة
وهم يقرؤون سورة الكهف ويجدون إلى الله وكذا وما إلى ذلك من الأعمال التي تكون في يوم الجمعة وتذكرها وفوائدها، فهذه رحمة مهداة من الله سبحانه وتعالى لهذه الأمة بموجب أن تكون لديهم حسن الخاتمة في مثل هذا اليوم. Jadi ketika Allah Subhanahu wa taala memilihkan untuk umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang kita berada di dalamnya hari Jumat sebagai hadiah untuk mereka yang memiliki banyak keutamaan, Allah Subhanahu wa taala pada hakikatnya menginginkan untuk kita untuk mendapatkan yang disebut dengan husnul khatimah, yaitu ketika kehidupan kita ditutup dengan kebaikan dan keadaan seseorang di hari kiamat ditentukan bagaimana ia menutup kehidupannya di dunia ini. Mengapa demikian? Karena Nabi sallallahu alaihi wasallam telah menyebutkan dalam keterangan yang sahih bahwasanya tidak akan terjadi hari kiamat kecuali pada hari Jumat. Jadi hari kiamat itu terjadi di hari Jumat. Sehingga ketika kita mempersiapkan diri di malam atau di hari Jumat dengan ibadah-ibadah yang disyariatkan di dalamnya, dengan zikir kepada Allah, kemudian dengan tilawatul Quran atau dengan ibadah-ibadah yang lainnya, kemudian datanglah hari kiamat pada hari itu, maka kita menutup keberadaan kita di dunia ini dengan husnul khatimah. Adapun kaum Yahudi di hari Sabtu, adapun kaum Nasara di hari Ahad, walaupun ada di antara mereka yang pergi ke gerejanya, ya mereka mengatakan untuk beribadah, tetapi coba lihat dengan apa mereka mengisi hari tersebut, dengan minum-minuman keras, dengan musik-musik, dengan lupa kepada Tuhannya, dan mereka kemudian ya tidak diberikan keutamaan yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oleh karenanya ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebutkan keutamaan hari Jumat, beliau mengatakan nahnu al-yaum, hari ini milik kita, besok milik orang-orang Yahudi yaitu hari Sabtu, dan lusa adalah milik orang-orang Nasara yaitu hari Ahad. Kemudian Nabi mengatakan kita ini umat yang datang belakangan, tetapi kita yang paling pertama dimasukkan ke dalam surga. Subhanallah. Coba lihat bagaimana pemilihan Allah Subhanahu wa taala dan kemuliaan yang diberikan kepada umat ini. Jadi Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan kita umat yang paling datang belakangan. Yang buktinya tidak ada lagi nabi yang diutus setelah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau menutup para nabi dan rasul. Kita ini adalah umat di akhir zaman. Tapi subhanallah, walaupun kita datang belakangan, nanti di hari kiamat umat Rasulullah yang pertama kali dimasukkan oleh Allah Subhanahu wa taala ke dalam syurga. نعم، هذا اليوم له خصائص كما ذكر أبو داود رحمه الله تعالى في السنن، ويبين أن أفضل الأيام يوم الجمعة فيه خلق الله آدم، وهو حديث عن النبي صلى الله عليه وسلم أفضل الأيام يوم الجمعة فيه خلق الله آدم وفيه تاب عليه وفيه مات آدم عليه السلام وفيه تقوم الساعة وفيه ساعة لا يوافقها عبد يصلي ويدعو الله إلا أعطاه الله ما يريد وما إلى ذلك. وفي حديث آخر كذلك لأبي داود يقول في هذا اليوم ما من صباح جمعة إلا وأن الدواب كلها تصبح مسيخة، في رواية مسيخة بالسين، مسيخة يعني كل الدواب في الليل قبل طلوع الشمس، الفجر قبل طلوع الشمس كل الدواب إنها تهدأ وتحبس أنفاسها متأطئة رؤوسها خوفا من قيام الساعة إلا الجن والإنس فقط هم الذين لا يشعرون غافلون. كل الدواب ما من ليلة من ليالي الجمعة وقبل طلوع الشمس إلا وأنها تحبس أنفاسها خائفة وجلة من قيام الساعة حتى تطلع الشمس من مشرقها فتطمئن، لأن ربما تطلع الشمس من مغربها فبعد ذلك تطمئن وترتاح إلا الإنس والجن فهم غافلون، وإلا أمة محمد الذين يتذكرون يوم الجمعة وفضائل الجمعة وهم وجلون. وفي الجدول الموجود عنده هذه ليلة الجمعة أقرأ سورة الكهف وسورة السجدة في الفجر وكذا وإلى آخره
المؤمنون ذاكرون لله الذين أعطاهم الله هذه الهدية التي تؤهلهم لحسن الخاتمة هم الذين يتذكرون من الجن والإنس. أما جل الجن والإنس فهم غافلون لا يتذكرون، فهذا خطر عظيم لا يجوز خطره إلا من كان من المؤمنين المتمسكين بعوامل هذه الهدية. Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam menyebutkan dalam banyak keterangan tentang keutamaan hari Jumat dan malam Jumat. Di antaranya dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Abu Daud rahimahullah fi sunani, Nabi SAW menyebutkan bahwasanya hari Jumat hari yang paling mulia dari seluruh hari. Pada hari itu Adam alaihissalam diciptakan oleh Allah. Pada hari itu Allah Subhanahu wa taala menerima taubatnya Adam alaihissalam. Pada hari Jumat Adam alaihissalam diwafatkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan pada hari Jumat akan terjadi hari kiamat, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oleh karenanya dalam riwayat yang lain, masih dalam Sunan Abi Dawud, Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebutkan bahwasanya seluruh makhluk di malam Jumat, seluruh makhluk, binatang-binatang dan hewan-hewan itu di malam Jumat sebelum terbit matahari, atau sebelum menjelang fajar terbit matahari, mereka binatang-binatang tersebut menahan nafasnya dan menundukkan kepalanya. Karena apa? Mereka khawatir dan takut menunggu dari mana matahari itu terbit. Karena mereka tahu dengan ilham dari Allah bahwasanya hari Jumat adalah hari di mana terjadi hari kiamat. Sehingga di malam Jumat, setiap malam Jumat, sebelum matahari terbit atau sebelum fajar terbit, maka seluruh hewan dan binatang, dan makhluk hidup yang lain itu menahan nafasnya dan menundukkan kepalanya, menunggu-nunggu dan menanti-nanti dari mana matahari itu terbit. Kalau ia masih terbit dari arah timur, barulah mereka menghela nafasnya, lega. Kecuali kata Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam manusia dan jin, mereka lalai pada malam itu. Kecuali dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala dan umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang mengetahui keutamaannya. Sehingga ketika tiba malam Jumat, dia tahu bahwasanya pada malam tersebut disunahkan untuk kita membaca surah Al-Kahfi. Kemudian di waktu subuh disunahkan untuk membaca surah As-Sajdah dan surah Al-Insan, yang mana di dalamnya disebutkan tentang penciptaan manusia, terjadinya hari kiamat. Baik. Jadi dengan kita mengetahui keutamaannya, kita mempersiapkan diri kita pada malam tersebut dan pada hari Jumatnya, agar kemudian ketika terjadi hari kiamat yang di hari tersebut, maka Allah Subhanahu wa taala menutup kehidupan kita di dunia ini dengan husnul khatimah. إذا رأينا الأعمال التي تكون في يوم الجمعة نجد كلها لها علاقة بهذه الخصائص الجمعة. لنأخذ مثلا سورة السجدة التي نقرأها في صلاة الفجر. ما هي اختصاصاتها؟ سورة السجدة فيها الخلق، فالله يبين لنا أنه خلق آدم في يوم الجمعة، لأننا نقرأ في هذه السورة نقرأ في بداياتها عن خلق آدم عليه السلام، ذلك عالم الغيب وشهادة العزيز الرحيم الذي أحسن كل شيء خلقه وبدأ خلق الإنسان من طين، قصة خلق آدم إلى الآخر. إذا رأينا سورة الإنسان كذلك خلق الإنسان، هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا، إنا خلقنا الإنسان آدم عليه السلام. الإنسان جملة نحن البشر خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا. إذا رأينا في سورة الجمعة في صلاة الجمعة الإمام يقرأ سورة الأعلى، سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى، خلق آدم عليه السلام والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى. سورة الغاشية التي يقرأ فيها أتاك حديث الغاشية تذكرنا بالقيامة، وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة. سورة الكهف التي نقرأها هي تؤمننا من الدجال الذي يكون في القيامة، من قرأها أمن فتنة الدجال. فكل هذه الأعمال تدلنا على أشياء تكون في هذا اليوم، إما خلق آدم عليه السلام والبشر، وإما قيام الساعة، وإما فتن قيام الساعة، العلامات الكبرى كالدجال وما إلى ذلك. فالمؤمن
الذي يلتزم بهذه الأعمال أعمال الجمعة سيحفظ من الفتن هذه كلها وأنه سينال حسن الخاتمة بإذن الله سبحانه وتعالى. Jadi coba kita melihat kaitan antara amalan-amalan yang disunahkan untuk kita kerjakan di hari Jumat dengan kejadian-kejadian yang di hari yang dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala di hari Jumat. Misalnya di waktu subuh kita disunnahkan untuk membaca pada rakaat yang pertama surah As-Sajdah. Yang di dalamnya di awal surah Allah Subhanahu wa taala menyebutkan penciptaan Nabi Adam alaihi salam yang terjadi di hari Jumat. Wa bada khalqal insani min tin. Dialah Allah Subhanahu wa taala yang memulai penciptaan manusia dari tanah. Itu di surah As-Sajdah. Kemudian pada surah Al-Insan pada rakaat yang kedua Allah Subhanahu wa taala menyebutkan hal ata 'alal insani hinun minad dahri lam yakun syai'an madhkura inna khalaqnal insana min nutfatin amsyajin nabtalihi faja'alnahu sami'an basira. Pada ayat yang kedua Allah Subhanahu wa taala menyebutkan bahwasanya kami menciptakan manusia dari setetes nutfah, ya, air yang hina. Jadi di sini Allah Subhanahu wa taala kembali menyebutkan penciptaan manusia, ya, terutama Adam alaihissalam yang diciptakan di hari Jumat. Kemudian keesokan harinya ketika salat Jumat pada rakaat yang pertama disunahkan untuk kita membaca surah Al-A'la, Sabbih isma rabbikal a'la alladzi khalaqa fasawwa. Dialah Allah yang menciptakan manusia, ya, dan membentuk segala ciptaannya, itu di hari Jumat. Kemudian di surah Al-Ghasyiyah pada rakaat yang kedua, hal ataka haditsul ghasyiyah wujuhu yawma idzin khashi'ah. Di situ dijelaskan bagaimana kondisi dan keadaan di hari kiamat nanti, dan itu pun terjadi di hari Jumat. Dan surah Al-Kahfi yang kita diperintahkan untuk membacanya pada malam atau di hari Jumat, yang kata Nabi barang siapa yang membacanya akan dilindungi dari fitnah Ad-Dajjal, yang merupakan tanda dan alamat yang paling besar, ya, di antara alamat-alamat yang lain yang menandai datangnya hari kiamat. Oleh karenanya barang siapa yang mengamalkan amalan-amalan ini, maka ia akan dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala dari segala fitnah ketika ia hidup di dunia ini, terutama fitnah di akhir zaman, sehingga ia dimatikan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan husnul khatimah insyaallah. هذا وأكتفي بهذا القدر وأقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم من كل ذنب أستغفروه إنه غفور رحيم. أسأل الله أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه وجزاكم الله خيرا لحسن الاستماع والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Saya tahu sebenarnya apa yang beliau sampaikan tadi baru mukaddimah, tapi sekali lagi waktu membatasi kita. Insyaallah kita akan lanjutkan pada pertemuan berikutnya. Kuntasana simulkoi tiap sampai dulu. Rampai agul dan aku rampai di kamu. Demikian dari kami. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kita taufik dan mengumpulkan kita dalam kebaikan, dan apa yang disampaikan tadi kita amalkan. Surah Kahfi, ya, kemudian balik-balik berzikir, cepat-cepat ke masjid besok di hari Jumat, ya. Kemudian kita balik berzikir, ya, dan semoga dengan demikian kita akan menutup hidup kita dengan husnul khatimah insyaallah. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.